Tira adelante. Vamos, vamos, vamos bien, vamos. Vamos, vamos. Venga, muy bien, vamos ahí, vamos ahora. Vamos estirando, vamos estirando. Venga, vamos más, campeona, vamos, venga, va. A ver, quitamos un poco ahí, que si no.